Mi gusta, compart y suscribit para apoyar a tu propia gente y lengua española. En el abrasador corazón de la frontera, donde la esperanza solia secas más rápido que la lluvia en la tierra agrietada, ligo una muchacha con nada más que una carta hallada, un nombre prestado y el peso de promesas que no le pertenecen. Eliza Monroe no debería haber estado al bord de Raven Hollow, un pueblo tan despiadado como la tierra misma. No debería haber sido un sustituto, un susurro desesperado enviado al East en lugar de su madre moribunda. Pero el destino no pidió permiso. Rechazada por el hombre al que le fue promptado y sin un lugar al que volver, Eliza se encontró descartada como un trozo de tela demasiado andrajoso por los hombres. Sola, hambrienta y agobiada por el pesado juicio de extraños, se preparó para una vida de supervivencia silenciosa, aferrándose a las últimas brasas de su dignidad. Hasta que Wesley Grant la vio, un hombre tan temido por su soledad como por el fantasma que llevaba consigo. Wesley había dado la espalda hace mucho tiempo la crueldad de la gente del pueblo y a las mentiras fáciles que contaban. No había planeado ofrecer refugio. No había planeado volver de ya que nadie se acercara. Pero algunas cosas rotas se reconocen entre sí de maneras que las intactas nunca podrían. Su historia no estaba bordada en seda ni cantada en baladas. Estaba remendada con silencio, amabilidad obstinada y la feroz creencia de que, incluso los corazones maltratados podían construir algo que durara más que el dolor. En un mundo rápido para olvidar los perdidos y los caídos, Eliza y Wesley tolerarían un lugar que nunca podría ser arrebatado, sin importar quién fuera o el viento. El caramato cherio hasta detenerse en las afueras de Raven Hollow, justo cuando las últimas vetas amortadas del atardecer se desangraban en el horizonte. El polvo se aferraba a Eliza Monroe como una segunda piel, cubriendo el dobladillo de su vestido gastado y asentándose en las odres bajo sus ojos. Bajo con cuidado, aferrando la carta que su madre había escrito tan fuerte que casi se había fusionado con su piel. El pueblo parecía más pequeño de cerca. Edificios cansados y encorvados apoyados unos en otros como viejos borrachos. Un campanario torcido apuntaba más hacia las montañas que al cielo, y las ventanas de la cantina parpadeaban amarillas y lentas en la luz agonizante. Se secó las palmas de las manos contra su falda y se acercó a la estación. Un grupo de hombres holgazaneaba en el porche, escupiendo tabaco y observando su acercamiento con una diversión apenas velada reservada para perros callejeros y tontos. Entre ellos estaba Amos Carver, el hombre que su madre había concertado para que se casara con ella, mucho antes de que el aliento abandonara su frágil pecho. Las botas de Amos estaban pulidas, su chaqueta nítida contra la multitud manchada de polvo. Sin embargo, sus ojos eran planos y duros. Nombre gruñó. La voz de Eliza casi foló. Eliza Monroe, Ruth Monroe era mi madre, ella, titubea, las palabras se atascaban, enfermo, me envió a mí en su lugar, la carta tembló cuando la extendió, Amos ni siquiera la miró. Su mirada la recorrió de pies a cabeza, deteniéndose con abierto desdén. No es lo que pagaré, dijo, recetas salieron del porche, Eliza se tensó. Pudo trabajar, dijo demasiado rápido, pudo aprender, soy fuerte. Amos resopló, fuerte, muchacha, peces que te derrumbarías con un viento fuerte. La carta se le escapó de los dedos y cayó al polvo. Sin decir otra palabra, Amos le dio la espalda y se dirigió hacia la cantina, sus botas levantando pequeñas nubes de polvo con cada paso. El porche estalló en murmullos bajos. Una mujer con un cesto de ropa sucia murmuró, tonta muchacha, pensando que podría engañarlo. Eliza se inclinó lentamente, recogiendo la carta con manos que temblaban mucho más de lo que permitiría que nadie viera. La guardó de nuevo en su chal, la tela delgada sintiéndose como una pobre excusa para una armadura. El sol bajó más. El pueblo pareció exhala un aliento cultivo de barrimiento y volvió a sus asuntos. Vego hasta la posada,
la muja detrás del mostrador apenas la dirigió una mirada antes de anunciar que sin el pago completo no había habitación. Triple tarifa para alborotadores, añadió con un disdain. Eliza retrocedió hacia la cal. Su estómago rugió y un dolor sordo había comenzado detrás de sus ojos. Al anochecer, encontró la cuadra y un cobertizo abandonado detrás de ella. El techo se hundía como un suspiro cansado, y las paredes estaban remendadas con más huecos que tablas, pero era media que la cal abierta. Se acurrucó allí mientras que la oscuridad, envolviéndose más apretada con el chal de su madre. Cada respiración que tomaba levaba el peso del polvo y la desesperación. Escuchó al pueblo acomodarse en sus ruidos nocturnos, el tintineo de vasos, las risas huecas, el silbido lastimero de un pájaro nocturno, y en algún lugar cercano, un hombre permanecía en las sombras, invisible, su presencia sentada solo en el aire cambiante, no habló, no se acercó. Simplemente observó mientras Eliza Monroe, olvidada, abandonada, no decidida, se acurrucaba y intentaba volverse más pequeña que la noche misma. La primera amabilidad vendría no con palabras, sino con silencio. Y lo cambiaría todo. La mañana ligó cruel y brillante, desprendiendo la delgada cubierta de la noche que había ocultado el temblor de Eliza Monroe. Se despertó rígida y adolorida, el polvo del cobertizo, aferrándose a su piel como arrepentimiento. Su estómago se retorció, vació y rodó, pero se enderezó. El orgullo podía gastarse, pero aún no estaba lista para desprenderse de él. Las calls de Raven Hollow cobraron vida bajo la dura luz del día. Los hombres gritaban órdenes unos a otros. Los caramatos pasaban chirriando. Las mujeres iban y venían con cestas pesadas en las caderas. Todos demasiado ocupados, sobreviviendo como para desperdiciar lástima en una muchacha medio perdida en el viento. Eliza mantuvo la cabeza baja, aferrando el chalredo alrededor de sus hombros, moviéndose por los bordes como un fantasma que nadie quería admitir ver. En la tienda general, se demoró cerca de los barriles de harina, fingiendo estudiar los precios que nunca podría pagar. El tendero le lanzó una mirada que como una bofetada. Sospecha mezclada con disdain. Ella se volvió, sus mejillas ardiendo. No obtendrás nada crédito, le grito, lo suficientemente alto para que todos lo oiran. Media que te marches antes de que siga el problema. Eliza mordió el interior de su mejilla hasta que el sabor acobalino su boca. Siguió caminando. No tenía plan, ni dinero, ni bienvenida, solo la carta hallada en su bolsillo y el peso de la esperanza moribunda de su madre presionando contra sus costillas. Al mediodía, el sol ardía sobre sus cabezas, martelando el pueblo con un calor implacable. La cuadra olía a sudor y hino viejo. El yunque del herrero sonaba como disparos. Cada puerta la que l'amo respondió igual. Una mirada, un disdain, un murmullo, no hay sitio, o peor silencio. Cerca de la cantina, vislumbramos cava de nuevo, rindo demasiado fuerte con un grupo de hombres. Sus ojos se encontraron con los de ella por un fugaz momento, y Eliza lo vio claramente. No solo la rechazaba, sino que disfrutaba de su fracaso. Ella se volvió rápidamente, chocando con un extraño en la esquina. Manos duras la agarraron de los brazos para estabilizarla. Miró hacia arriba y se quedó helada. Era él, el hombre que la había observado la noche anterior. De cerca, Wesley Grant era todo sombras y líneas, un rostro talado por el viento y los años, cabello oscuro entrecano en las sienes, ojos grises inescrutables bajo el ala de un sombrero maltrecho. No dijo nada, simplemente la soltó cuando recuperó el equilibrio. Inclinando ligeramente la cabeza, como si reconoce su existencia fuera toda la misericordia que podía ofrecer. Eliza murmuró una disculpa que no estaba segura de que él oira. El pasó a su lado, lento y deliberado, disipando en el flujo de la vida del pueblo como una piedra hundiéndose en un río. Lo observó desconcertada. No la había mirado con lascivia, no se había burlado de ella, ni siquiera la había mirado como si fuera algo a compedirse o evitar.
no debería haber significado nada, pero lo hizo. Al anochecer, el hamba roya su delgada determinación hasta las giants. Se sentó detrás del cobertizo, abandonado de nuevo, acurrucándose en sí misma mientras el cielo se amortaba en oro y púrpura. Los sonidos del pueblo se apagaban con la puesta de sol, reemplazados por el crepito de los faroles encendidos, el bajo murmullo de las mesas de cena y los jugos de cartas, y luego pisadas. Ella se tensó, los dedos cerrados alrededor de una piedra suelta a su lado, su corazón mata lindo. Pero era el de nuevo Wesley Grant. Se acercó lentamente, como dando el tiempo para si lo elige. En una mano, sostenía un pequeño bulto envuelto en tela marrón. Se agachó a unos metros, colocando el bulto entre ellos sin decir palabra, luego se enderezó y se elige. Eliza lo miró fijamente, demasiado aturdida para moverse. Cuando finalmente desenvolvió la tela, su garganta se cerró. Dentro había un trozo grueso de pan, una cuña de queso, duro y una taza de hojalata, abalada lina de lo que olía a agua fresca. Lágrimas nublaron su visión antes de poder detenerlas. Sin promesas, sin discursos, solo pan y agua y silencio. Comió lentamente, saboreando cada bocado como si fuera un festín. Cuando terminó, dobló la tela cuidadosamente, alisándola con manos temblorosas. Esa noche legado bajo su cabeza como una almohada, cinchando su peso anclándola a algo que aún no se atrevía a nombrar. Esperanza. A la mañana siguiente, mientras despertaba, se dio cuenta de que el pueblo había cambiado de alguna manera. No era más suave. No Ravenhollow levaba su crueldad como una segunda piel, pero algo era diferente. Podía sentirlo en la forma en que los hombres del porche apartaban la mirada primero cuando ella pasaba. En la forma en que la viuda de la casa de high speeds resoplaba, pero no cerraba la puerta tan fuerte cuando Eliza preguntaba de nuevo por trabajo. Y en la forma en que Wesley Grant estaba parado tranquilamente cerca de la cuadra. Su caballo encelado pero inmóvil, como si estuviera esperando. Porque ella no lo sabía. Eliza se ajustó el chal y tomó su decisión. Si el mundo iba a seguir patando la hacia abajo, más valdría que aprendiera a plantar sus pies. Camino hacia la cuadra, levantando la barbilla una fracción más alta. Encontraría la manera de sobrevivir aquí. Quizás no a través de la amabilidad, y ciertamente no a través de la caridad, pero tal vez, solo tal vez, a través de las misericordias silenciosas de un hombre que entendía lo que significaba ser olvidado por el mundo. Y esta vez ella no huiría. Wesley Grant no habló cuando Eliza se acercó a la cuadra. Simplemente asintió una vez, lento y seguro, y le entregó un saco espero sin ceremonias. Dentro encontró un cepillo para caballos, una pastilla de jabón agrietada y un pequeño trapo para pulir el equipo. Herramientas de trabajo, no de caridad. Pudes trabajar futuro lo que dijo, su voz baja como un trueno distante. No era una pregunta, era una oferta. Eliza envolvió sus dedos alrededor del saco, afirmándose en su textura espera, y asintió. No necesitaba promesas floridas. Necesitaba una razón para mantenerse erguida. Wesley la condujo a la parte trasera del establo, donde los caballos se movían en la luz de la mañana, resoplando y petando la tierra dura. La mayoría eran bestias desgastadas, animales de trabajo con las costillas marcadas y herraduras medio sueltas. Pero la observaban con ojos oscuros y curiosos, más tranquilos bajo la mano firme de Wesley. Señaló el establo más cercano. Empieza allí, y hizo futuro, sin contrato, sin discutir pego, solo trabajo. Eliza se puso a ello sin quejas. Sus brazos dolían al mediodía, su espalda gritaba antes del anochecer, pero siguió adelante, fregando, cepillando, limpiando los establos con manos que se ampliaron rápido bajo el mango espero del rastrillo. El sudor trazaba caminos a través del polvo en su piel, y sus hombros ardían por el trabajo poco familiar.
Wesley trabajaba a su lado en silencio, reparando unreal de cerca roto, y revisando los cascos d'un caballo cojo. No rendaba, no la corrigera menos que fuera necesario. Simplemente existe cerca, constante y incansable como los vientos de la montaña. La gente del pueblo se dio cuenta, siempre lo hacían, para el tercer día, los susurros zumbaban como moscas cada vez que Eliza entraba en su campo de visión. Los oía en los jucos, entre los matalazos del Herrera, los sencha rosa supil como espinas pegandos a un dobladillo, y se acomodo. Esa dib heba encontrado una cama más suave que el piso del establo. Pobawis. Tonto, crique unos latigazos de amabilidad lavarán el pasado. Eliza mantuvo la cabeza baja, restrigo más fuerte, no respondía porque no había nada que pudiera decir que fuera creído, pero las palabras se abrían paso hacia su interior de todos modos. Cuando el crepúsculo pintó el cielo de colores profundos y amortados, ella ya tropezaba de cansancio. Su cuerpo gritaba por descansar, pero se obligó a terminar de cepillar al último segmento. No podía permitirse ya un trabajo a medias. Al devolver el cepillo a la sala del equipo, se vio en el espejo agrietado sobre el lavabo. Una muchacha delgada con el cabello enmarañado, la piel cubierta de polvo y ojos demasiado viejos para su rostro la miraba de vuelta. Por un momento imprudente, quasi rompe el espejo y deja que los fragmentos caeran donde caesen. En cambio, se lavó las manos y la cara, frotando hasta que su piel ardía, y se las secó en el dobladillo de su falda. Afuera, Wesley esperaba junto al pozo, apiado casualmente contra el poste. Su sombrero estaba calado bajo, pero sus ojos la observaban con una paciencia constante que inquietaba y confortaba a la vez. ¿Tienes don dormir? Preguntó bruscamente. El ayudó, el cobertizo apenas se sostenía, cada ráfaga de viento desprendía otro tablón. Abrió la boca para mentir, para asentir, para decir que estaba bien. Wesley inclinó la barbilla hacia la parte trasera del establo. Hay un paja, bastante seco, no es mucho, pero medio que ese montón de leña que lamas hoga. El corazón de Eliza dio un vuelco doloroso. El orgullo estalló en su pecho, caliente y estúpido. No quería débil nada a nadie, especialmente no a un hombre que cargaba con más fantasmas de los que tenía espacio. Pero entonces recordó la forma quebradiza en que las paredes del cobertizo habían temblado la noche anterior bajo el viento creciente. Recordó como el frío se había enroscado alrededor de sus tobillos como grilletes. Asintió una vez rígidamente. Gracias. Él no dijo nada más, solo se volvió y desapareció en el crepúsculo que se agrupaba, sus botas susurrando sobre la tierra apasionada. El paja era pequeño, poco más que un juco bajo las vigas hundidas del techo, pero estaba limpio y era seguro. Alguien incluso había arrastrado un colchón viejo hasta allí, delgado y desigual, pero medio que la tierra. Una manta doblada estaba ordenadamente a los pies. Subió la escalera lentamente, cada peldaño crujiendo bajo su ligero peso, y se sentó pesadamente sobre el colchón. El polvo se elevó a su alrededor como un suspiro. A través de las grietas en la pared, podía ver el último aliento del día desangrándose sobre Raven Hollow, el mundo tornándose platido y azul bajo las estrellas nacientes. Desprendió su cabello, dejándolo caer en ondas languidas sobre sus hombros, y se puso la manta sobre las piernas. La tela olía ligeramente a humo y pino, el mismo aroma que se aferraba al abrigo de Wesley. No era un lugar cálido, pero era suyo por esa noche. Por primera vez en días, Eliza se permitió esperar que quizás sobreviviera más que solo al día siguiente. Podría incluso comenzar a vivir. Abajo, en el establo, oí la voz baja de Wesley mientras murmuraba los caballos, calmándolos uno por uno mientras la oscuridad se arrastraba hacia dentro. Era una extraña especie de nana, pero la levo al sueño de todos modos. Un sueño lino no dormido, sino del lento y obstinado florecimiento de algo que no se había atrevido a sentir en mucho tiempo. Posibilidad.
Los dias si difuminar en unos en otros, casidos por el ritmo constante del trabajo, el polvo y las miradas silenciosas, que decían más que las conversaciones completas. Eliza se levantaba antes de la mesa, la luz gris pálida apenas comenzando a filtrarse a través de las paredes del establo. Sepelaba los caballos, acariba agua del pozo, remendaba cabestros rotos, condidos torpes, pero determinados. Wesley nunca rendaba, pero ella siempre lo sentia cerca. Un peso constante en un mundo que había dejado de ofrecer algún punto de apoyo. No se atrevía a pensar en eso como seguridad. La seguridad era una ilusión que no podía permitirse. Aún así, cuando el sol golpeaba cruel y alto, y los susurros de la gente del pueblo se afilaban como cuchillos, era la presencia de Wesley la que mantenía su espalda recta y sus manos firmes. El pueblo observaba, por supuesto, siempre observando. La vieja señora Langley movía la cabeza y murmuraba en su cesta de manzanas cuando Eliza pasaba. El herrero gruñía y se apartaba, escupiendo cerca de sus botas en la tierra. Incluso la esposa del predicador cruzó la calle una tarde en lugar de compartir la misma pascua. Dolía más de lo que quería admitía. Pero había sabido, desde el principio, que la supervivencia venía primero. La dignidad podía remendarse más tarde. Como todo lo demás, Wesley no la defendía, no con palabras, no sermonaba al pueblo ni exigía que la trataran mejor. En cambio, se paraba a su lado, a plena vista. Una elección silenciosa y deliberada. Y en un lugar como Raven Hollow, eso hablaba más fuerte que cualquier sermón. Una tarde, mientras Eliza restregaba el piso del establo Hasta, que le dolían las rodillas y sus palmas ardían en carne viva, Wesley apareció con algo envuelto en sus brazos. Pensé que podrías usar esto, dijo simplemente, colocándolo a sus pies. Era un abrigo, viejo pero grueso, forrado con piel de oveja, demasiado grande para ella, pero lo suficientemente cálido para luchar contra las noches mordientes que seguramente llegarían con el cambio de estación. Ella miró hacia arriba, sorprendida, no pudo. Pudes, interrumpió él suavemente. Apretó los labios para evitar que la gratitud se derramara y asintió en su lugar. Wesley volvió a su trabajo, como si no hubiera movido la tierra bajo sus pies. Esa noche, yace en el paja, envuelta en el abrigo demasiado grande, o escuchaba el sonido distante de la guitarra de Wesley elevándose desde el porche del bajo. La melodía era lenta, casi lastimera, y por primera vez desde que el último aliento de su madre había sacudido su habitación alquilada en el este, Eliza no se sentía completamente sola en el mundo. Se quedó dormida con la música, envolviéndola como humo. Fue 2 semanas después cuando comenzó el problema de verdad, del tipo que ni siquiera las manos firmes podían reparar. Jeb Carter volvió a entrar al pueblo un martes, borracho de whisky barato y orgullo aún más barato. No había olvidado el agravio de que Eliza eligiera sobrevivir en lugar de suplicar perdón. Hombres como Jeb no olvidaban que se les negar algo. Lo cultivaban hasta convertirlo en algo más feo, lo regaban con su propia amargura. La vio corriendo un saco de grano a través del patio de la tienda general, su falda manchada de polvo, su cabello recogido con una cinta deshilachada. Vea, arrastra las palabras lo suficientemente fuerte para que medio pueblo lo oiga. Para que la señorita Caridad se ha acomodado bastante bien. Los otros en el porche rieron. Esa risa baja y mezquina que despega la piel del hueso. Eliza se congela. Cada instinto le gritaba que se encogiera, que desapareciera, pero entonces lo oyó. El lento y deliberado arrastre de botas a través del patio. Wesley no habló, simplemente se interpuso entre ella y Jeb. Su cuerpo, un muro construido de silencio y piedra. Jeb se burló, veniste a reclamar tu premio Grant. La voz de Wesley era baja y peja. Ella no es un premio, es una persona. Las palabras quedaron suspendidas allí, más pesadas que los puños,
jeb cambio de postura, un destello burlon en su ojo, novio un anillo en su mano, una porsa lenta y peligrosa, no necesitas poseer algo para respetarlo, dijo Wesley. El así tenso entre ellos, frágil como el cristal, jeb escupio al polvo y se alijo, maldiciendo entre dientes, el pueblo no vitoreo, no se apresuró a defender Eliza, pero esa noche, nadie más intento acorralarla tampoco. A veces, el silencio era la única victoria que podías esperar. Más tarde, de vuelta en el establo, Wesley le entregó a Eliza una taza de hojalata, abalada con agua sin decir palabra. Ella la tomó, sus manos, rezándolas de él por el brevísimo y eléctrico segundo. No tienes que seguir defendiendo, dijo ella, voz baja. La comisera de su boca se movió, no exactamente una sonrisa, no es defended, es estar a tu lado. La distinción importaba más de lo que ella podía decir. Apretó la taza más fuerte, su corazón matalindo contra sus costillas. No sé cómo agradecer. No me debes agradecimientos, dijo simplemente, solo te debes a ti misma una vida. Una vida. Las palabras resonaron dentro de ella como una campana golpeada. No supervivencia, no arreglarselas con hombros doblados y cabeza inclinada. Una vida. Algo que pudiera vivirse, no simplemente soportarse. Y tal vez, solo tal vez, ella no estuviera tan lejos de eso como había pensado. Primer helada ligo temprano, a Raven Hollow ese año. Eliza despertó con el mordisco afilado del frío filtrándose a través de las paredes del establo. Su aliento empeñaba el aire en fantasmas suaves y fugaces. Se acurrucó más profundamente en el abrigo de piel de oveja que Wesley la había dado. Las costuras deshilachadas por años de uso, pero aún resistiendo un fuertes, como él pensó. Curtido, gastado, pero constante. Había remendado un lugar para sí misma en la esquina del establo, un pequeño lecho enrolado apiado contra la puerta de un establo, sus pocas pertenencias dobladas cuidadosamente en una caja de madera. No era mucho, pero era suyo. Una afirmación de posición en un mundo que había intentado más de una vez dispersarlo a los vientos. Al mediodía, Wesley la encontró pasando leña detrás de la cuadra, el aliento humeando en el aire fresco. ¿Planeas congelar aqua fura? Preguntó, su voz un retumbo seco que no contenía juicio. Ella se encogió de hombros, secándose la frente con la manga de su abrigo. No creo que al frío le importan mucho mis planes. Un esbozo de sonrisa tiró de su boca. Ven conmigo. El ayudó, el vie reflejo de negar surgiendo. Orgullo, terquedad, miedo, pero lo aplastó. Algunos muros estaba prendiendo que necesitaban derribarse ladrillo a ladrillo, con cuidado. Lo siguió más allá del borde del pueblo, por un sendero estrecho, que no se había atrevido a explorar. El camino serpenteaba a través de matorrales secos y árboles bajos desgastados por el viento. Cuando corneron una pequeña colina, la tierra se abrió amplia ante ellos. Un val cubierto de oro y marrón por la estación moribunda, rodado por montañas que atrapaban la luz de la mañana como coronas. Arrimada a la base de la colina había una modesta cabaña, humo saliendo de su chimenea, un porche ancho rodando el frente como un brazo de bienvenida. Wesley redujo la velocidad, su mano apoyándose ligeramente contra el poste desgastado de la cerca en el borde del sendero. La construí yo mismo, dijo, casi temido. Después de que mi hermano muriera. Ella lo miró fijamente, la rara confusión asentándose entre ellos con un peso sorprendente. Es buena tierra, continuó. Dura pero honesta, se volvió hacia ella, realmente se volvió, sus ojos constantes y grises como nubes de lluvia. Podría usar otro par de manos. Eliza tragó con dificultad. Su corazón golpeaba dolorosamente contra sus costillas. ¿Me estás ofreciendo trabajo? Preguntó, una media sonrisa asomando en la comisura de su boca. Él se encogió de hombros. Trabajo, refugio, un lugar para estar que no esté construido sobre los rencores de otro.
El mundo se inclino ligeramente bajo sus pies. Esto era más que caridad, más que lástima. Esto era confianza, una oferta para echar raíces en algún lugar, finalmente, con felicidad, y hacerlo junto a alguien que entendía el costo. Asintió una vez, firm y segura, pudo cargar con mi peso. Lo sé, dijo, y la simple fe en su voz casi la deshizo. Pasaron el día, despejando el último material de la línea de la cerca. Wesley trabajaba en silencio, salvo por el murmullo ocasional cuando señalaba un post débil o un truco para ayudar el alambre más apretado. Eliza escuchaba, aprendía sus palmas empaladas, sus brazos doloridos. Pero al final, cuando se pararon observando el tramo de cerca reparado, sintió un extraño y feroz orgullo anidándose bajo su pecho. Se sentaron en el porche mientras el sol se ponía, compartiendo una cena de frijoles y pan duro. El cielo ardía en carmesí y naranja, un fuego y colapso lento. Wesley le entregó una taza de hojalata, abalada con café, espeso, fuerte, apenas endulzado, y se recostó en su silla, sus botas cruzadas a la altura del tobillo. Tendrás que aguantar, dijo después de un largo tramo de silencio cómodo. Ella arqueó una ceja, y tú tendrás que aguantarme a mí, replicó. El se rió, un sonido tan raro que la tomó por sorpresa, inesperado y cálido, como grava removida por la lluvia de verano. El sonido se aloja en algún lugar profundo de su pecho. Arreglas cercas como si lo pensaras, dijo. Preparas café como si quisieras matar a un hombre, respondió ella. Otra receta, esta más suave. La conversación volvió a calmarse, cómoda como una colcha vieja. En la quietud, Eliza se permitió imaginar solo por un momento. Una vida no dictada por la supervivencia. Una vida donde la mañana comenzaba con cercas reparadas y café compartido. Una vida donde su nombre se pronunciaba sin disdain. Donde era más que una carga que alguien tenía que levar. Donde ella elegía cuidarse. Más tarde esa noche, envuelta en las gruesas colchas que Wesley había sacado de un viejo bol de cedro, Eliza miró hacia las vigas bajas del techo de la cabaña y escuchó el fuego crepitar suavemente en la chimenea. Afuera, el viento susurraba contra las ventanas, pero dentro el mundo era cálido, constante, seguro. Se dio cuenta de que no se había sentido realmente segura desde antes de que la fiebre le robara la voz a su madre. Lágrimas le picaron detrás de los ojos, no invitadas y no decididas, pero las dijo venía, silenciosas, lentas. La luz del fuego se difumina y brilló. Durante tanto tiempo, la supervivencia había consistido en hacerse más y más pequeña, en callar en espacios demasiado apretados para respirar, demasiado oscuros para tener esperanza. Aquí ahora, con un hombre que hablaba poco y promesa menos, pero cuyas acciones gritaban más fuerte que cualquier voto, se atrevió a creer que podría haber más. No solo supervivencia, sino vida. Su último pensamiento antes de que el sueño la reclamara fue simple y nuevo y atirador. Tal vez no fuera un pecado que era más. Tal vez fuera lo primero valiente que había hecho. Los días se hicieron más cortos en Raven Hollow. La esquisa adornaba las mañanas con hilos de plata, y la montaña estaba coronada de niebla. Eliza se despertaba cada mañana con el sol frío en su rostro y la presencia silenciosa de Wesley y moviéndose por la cabaña, pasando leña, alimentando al ganado, remendando un mundo que una vez pareció irreparable. Ahora trabajaba a su lado sin vacilar, arreglando cercas, cosiendo camisas, removiendo guisos espesos sobre el fuego, sus vidas cosidas por pequeños actos constantes, no por grandes declaraciones. Una noche, mientras remendaban una correa de monchera rota la luz de la lámpara, Wesley dijo el curo con cuidado, casi como si temiera romper el momento. He estado pensando, dijo, voz baja. Eliza levantó la vista, sus manos quedando quietas en su regazo. Mi pies que si tienes intención de quedar de forma permanente,
mi gustaría hacerlo bien. El mundo se ralentizo, el parpadeo una vez, luego otra, bien, repitió, el corazón mata lindo. Él se frotó la nuca, una rara grieta en su habitual quietud. Matrimonio, quiero decir, un nombre que puedas levar sin inclinar la cabeza, un lugar que si tan tuyo como mío. Eliza trajo pasando el nudo que subía por su garganta. No necesito que me salven, dijo, voz firme. Lo sé, dijo, no lo estaba ofreciendo. El silencio se extendió largo entre ellos, no pesado, sino sagrado. Finalmente, ella dijo a un lado su costura, se levantó y cruzó la pequeña habitación Hasta donde él estaba sentado. Extendió la mano, sus dedos rozando la mano calosa de él. Quiero hizo, Susaro, no porque tenga que hacerlo porque lo elijo. Algo se suavizó en el rostro de Wesley. No exactamente una sonrisa, pero algo más suave, algo que hablaba de todas las tormentas que había enfrentado solo. Se levantó lentamente, tomó su mano propiamente en la suya, y por primera vez la besó. No apresurado, no desesperado, sino lento, seguro, como si pretendiera que durara toda una vida. Y ella le devolvió el beso, feroz y temblorosa, porque ella también lo pretendía. Se casaron en una mañana quebradiza cuando los campos yacían helados y el cielo era de un gris opaco y turco. No vino ningún predicador del pueblo, no se habrían atrevido. En cambio, Wesley taló dos anillos simples de madera y los ató concordans de cura. Eliza levaba el chal de su madre soba un vestido azul remendado que olía ligeramente a cedro. No hubo testigos más que los cuervos volando en círculos en lo alto y las montañas haciendo guardia silenciosa. Y sin embargo, mientras Wesley pronunciaba sus votos con una voz áspera por años de cosas no dichas, Eliza sintió que todo el mundo se inclinaba para escuchar. Mi país, dijo, ojos sin diga los de ella, que no soy muy bueno con las promesas, pero mantendré esta. Nunca enfrentarás otro invierno solo, no mientras yo respire. Ella respondió sin vacilar, voz clara y segura. Y tú nunca cargarás tu dolor solo otra vez. Lo compartimos, y cualquier otra cosa que el mundo envy. Si pusieron los anillos en los dedos del otro, asperos, imperfectos, hermosos, y sellaron la promesa con un beso que sabía lágrimas, humo y esperanza. Raven Hollow, predeciblemente, Susaro. Dijeron que Wesley Grant había perdido el poco sentido que le quedaba. Dijeron que Eliza Monroe lo había rechazado con sus ojos bonitos y desesperados. Dijeron que no duraría, pero los murmullos del pueblo ya no podían tocarlos más de lo que los vientos invernales podían derribar las montañas. Wesley y Eliza construyeron su vida lenta y turcamente. Juntos remendaron el techo. Plantaron un pequeño huerto que luchaba contra la tierra dura con la misma determinación sombría que levaban en sus huesos. Criaron gallinas, cosas turcas que cacareaban y cantaban como si fueran las juniors del lugar. Y cuando llegó el primer hijo, pequeño y feroz y Orlando con la voz de cada superviviente que alguna vez se atrevió exigia un lugar en el mundo, lo llamaron Ruth, por la mujer que había enviado a Eliza, al least con nada más que una carta y una oración desesperada. Los vecinos se suavizaron lentamente. Primero un saco de semillas dejado en el porche, luego un martillo prestado sin cargo, luego un cálido asentamiento en el pozo. La tierra dura tomaba tiempo para ceder, pero ni siquiera ella podía resistir las manos pacientes que la cuidaban día tras día, año tras año turco. Una noche de primavera, años después, Eliza estaba sentada en los escalones del porche con la pequeña Ruth acurrucada contra su pecho, el aroma de las lilas ondulando en el aire. Wesley se sentó a su lado, su brazo colgado suelto sobre sus hombros, tarariendo bajo su aliento. La tierra se extendía ante ellos, remendada, marcada, pero viva, muy parecida a ellos. Eliza sonrió para sí misma, el tipo de sonrisa que crece lenta y profunda desde raíces
que ligan my por debajo de las cicatrices y las estaciones duras. Estaba pensando, dijo, bromando. Tal vez deberíamos pintar la puerta de la cabaña de rollo. Wesley gruñó con horror fingido, tan llamativo. Ella se río de verdad. El sonido levandos a través de los campos como un canto de pájaro. Tal vez, dijo, dándole un codazo, tal vez lo llamativo es bueno de vez en cuando. Él le besó la parte superior de la cabeza. Mientras tú estés aquí para abrirla, no me importa de qué color sea. Las estrellas parpadean hacia la vida una por una sobre sus cabezas, antiguas y indiferentes. Pero aquí, en este pequeño rincón del mundo, el ama había hecho un alto. Silencioso, feroz, inquebrantable. Y Eliza Monroe, sin nombre, perdida, sabía que algunas cosas, una vez plantadas en tierra dura, crecían más fuertes de lo que nadie jamás esperaba. Especialmente cuando se regaban con esperanza. Especialmente cuando dos almas rotas eligen dia tras dia quedas juntas. Si alguna vez te has perdido o encontrado tu camino porque alguien te tendió la mano, o si alguna vez has sido tu quien la ofreció, nos encantaría escuchar tu historia. Compart tus recuerdos en los comentarios. A continuación y recordémonos mutuamente que incluso en las estaciones más duras, la amabilidad puede echar raíces y crece.